Bonjour et bienvenue sur Docteur Santé Conseil. Avant d'aller plus loin, prenez une seconde pour vous abonner à cette chaîne si ce n'est pas déjà fait. Des milliers de personnes nous font confiance pour des informations santé claires et fiables. Rejoignez-les. Aujourd'hui, parlons d'un sujet que beaucoup de diabétiques se posent, mais n'osent pas toujours aborder. L'alcool. Un verre de vin au dîner, une bière entre amis, un cocktail en vacances. Peut-on se le permettre quand on est diabétique ? Les messages sont souvent contradictoires. Certains disent que c'est totalement interdit, d'autres que le vin rouge est même bon pour le diabète. Où est la vérité ? La réponse n'est ni un simple oui, ni un simple non. Elle est nuancée. L'alcool et le diabète ont une relation complexe, avec des risques spécifiques qu'il faut connaître. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer exactement ce que l'alcool fait à votre glycémie, je vais vous donner des règles claires pour consommer de façon plus sûre si vous choisissez de boire, et je vais vous dire quand il vaut mieux s'abstenir complètement. Parce que vous méritez des réponses claires pour faire des choix éclairés. Pour comprendre la relation entre alcool et diabète, il faut comprendre ce qui se passe dans votre corps quand vous buvez. L'alcool a un effet paradoxal sur la glycémie. Il peut la faire monter, puis la faire descendre dangereusement. Expliquons cela. Dans un premier temps, certaines boissons alcoolisées contiennent des glucides. La bière, les cocktails sucrés, les vins doux apportent du sucre. Ce sucre fait monter la glycémie comme n'importe quel glucide. Mais ensuite, l'alcool lui-même a un effet hypoglycémiant. Normalement, quand votre glycémie baisse entre les repas ou pendant la nuit, votre foie libère du glucose pour maintenir un niveau suffisant. C'est un mécanisme de sécurité vital. Or, quand vous buvez de l'alcool, votre foie est occupé à métaboliser cet alcool en priorité. Il délaisse la production de glucose. Votre filet de sécurité est désactivé. Résultat, vous êtes exposé à un risque d'hypoglycémie. Ce risque peut survenir pendant que vous buvez, mais aussi plusieurs heures après, y compris pendant votre sommeil. Cette hypoglycémie retardée est particulièrement dangereuse car elle peut survenir quand vous dormez, sans que vous ne vous en rendiez compte. De plus, les symptômes de l'hypoglycémie, confusion, troubles de la parole, démarche instable, ressemblent à ceux de l'ivresse. Votre entourage peut ne pas réaliser que vous faites une hypoglycémie et penser simplement que vous avez trop bu. Toutes les boissons alcoolisées ne sont pas équivalentes pour le diabète. Passons-les en revue. Le vin contient peu de glucides, surtout les vins secs. Un verre de vin rouge ou blanc sec apporte environ 2 à 3 grammes de glucides. L'effet sur la glycémie est modéré. La bière est plus problématique. Elle contient des glucides provenant des céréales maltées. Une bière standard de 33 centilitres peut contenir 10 à 15 grammes de glucides, parfois plus pour les bières fortes ou artisanales. Elle fait monter la glycémie plus nettement. Les spiritueux purs, comme le whisky, la vodka, le rhum ou le gin, ne contiennent pratiquement pas de glucides. Leur effet direct sur la glycémie est minimal. Mais attention au mélange. Un cocktail avec du jus de fruits ou du soda sucré peut contenir beaucoup de glucides. Les cocktails sucrés sont les pires. Mojito, pina colada, margarita, cosmopolitan. Ils cumulent l'alcool et souvent plusieurs dizaines de grammes de sucre. C'est la combinaison la plus défavorable. Les vins doux, Porto, Muscat et les liqueurs sont riches en sucre résiduel, à éviter ou à consommer avec grande modération. Si vous choisissez de boire, privilégiez les options les moins sucrées et comptez toujours ce que vous buvez. Au-delà de l'effet sur la glycémie, l'alcool présente d'autres risques spécifiques pour les personnes diabétiques. Le risque d'hypoglycémie sévère est le plus préoccupant, surtout si vous prenez de l'insuline ou des sulfamides. Nous l'avons vu, le foie ne peut plus vous protéger. Une hypoglycémie nocturne après une soirée arrosée peut être grave. Les interactions médicamenteuses existent. La metformine associée à une consommation importante d'alcool augmente le risque d'acidose lactique, une complication rare mais grave. Les sulfamides voient leur effet hypoglycémiant amplifié par l'alcool. La prise de poids est favorisée. L'alcool apporte des calories vides, 7 calories par gramme, presque autant que les graisses. Ces calories s'ajoutent sans apporter de nutriments utiles. De plus, l'alcool stimule l'appétit et diminue les inhibitions alimentaires. Les triglycérides augmentent. L'alcool élève le taux de triglycérides dans le sang, ce qui aggrave le profil lipidique souvent déjà perturbé chez les diabétiques. La neuropathie peut être aggravée. L'alcool est toxique pour les nerfs. Chez quelqu'un qui a déjà une neuropathie diabétique, cela peut accélérer les dégâts. La tension artérielle peut être perturbée. L'alcool a des effets complexes sur la tension, parfois la faisant monter. Tous ces risques doivent être mis en balance avec le plaisir de boire. La modération est la clé. Si vous choisissez de consommer de l'alcool, voici les règles à suivre pour réduire les risques. Règle numéro 1. Buvez avec modération. Les recommandations générales suggèrent un maximum d'1 verre par jour pour les femmes, 2 pour les hommes. Pour les diabétiques, rester dans ces limites est encore plus important. Règle numéro 2. Ne buvez jamais à jeun. Mangez toujours en même temps que vous buvez. La nourriture ralentit l'absorption de l'alcool et fournit du glucose qui compense partiellement l'effet hypoglycémiant. Règle numéro 3. Évitez de boire le soir tard, juste avant le coucher.
Le risque d'hypoglycémie nocturne est plus élevé. Si vous avez bu en soirée, prenez une collation avant de dormir. Règle numéro 4. Surveillez votre glycémie. Mesurez-la avant de boire, pendant si possible, avant de vous coucher et au réveil le lendemain. Vous apprendrez ainsi comment votre corps réagit. Règle numéro 5. Informez votre entourage. Les personnes avec vous doivent savoir que vous êtes diabétique, que vous risquez une hypoglycémie et comment réagir. Elles doivent pouvoir distinguer une hypoglycémie d'une simple ivresse. Règle numéro 6. Portez une identification médicale. Un bracelet ou une carte indiquant que vous êtes diabétique peut être vital en cas de malaise. Règle numéro 7. Ne conduisez pas. L'alcool altère vos réflexes. Une hypoglycémie les altère aussi. La combinaison est particulièrement dangereuse. Partie 6. Quand s'abstenir complètement? Visuel, situation d'abstinence. Narrateur. Dans certaines situations, l'abstinence est la meilleure option. Si vous avez des antécédents d'hypoglycémie sévère, l'alcool augmente ce risque de façon importante. Mieux vaut éviter. Si vous avez une neuropathie diabétique significative, l'alcool peut l'aggraver. Consultez votre médecin. Si vous avez une maladie du foie, hépatite, stéatose hépatique, cirrhose, l'alcool est contre-indiqué car votre foie est déjà fragilisé. Si vous avez une pancréatite ou des antécédents de pancréatite, l'alcool doit être absolument évité. Si vous prenez certains médicaments dont l'interaction avec l'alcool est dangereuse, respectez les recommandations de votre médecin. Pendant la grossesse, l'alcool est totalement contre-indiqué, que vous soyez diabétique ou non. Si vous avez des difficultés à contrôler votre consommation, si vous ne pouvez pas vous limiter à 1 ou 2 verres, l'abstinence est préférable pour votre santé globale. Il n'y a aucune honte à ne pas boire. Vous pouvez participer aux événements sociaux avec des boissons non alcoolisées. Votre santé passe en premier. Démêlons quelques mythes sur l'alcool et le diabète. Mythe: le vin rouge est bon pour le diabète à cause des antioxydants. Réalité: certaines études ont suggéré des bénéfices cardiovasculaires modérés du vin rouge consommé avec modération. Mais ces bénéfices ne justifient pas de commencer à boire si vous ne buvez pas déjà, et ils ne compensent pas les risques liés à l'alcool pour un diabétique. Mythe: les boissons light ou les alcools forts sont sans effet sur le diabète. Réalité: même sans glucides, l'alcool pur a son effet hypoglycémiant propre, et les mélanges avec des sodas light ne sont pas neutres, ils sont absorbés plus vite. Mythe: un petit verre aide à faire baisser la glycémie. Réalité: l'effet hypoglycémiant de l'alcool n'est pas un traitement du diabète, c'est un risque, pas un bénéfice. Faire baisser la glycémie par l'alcool est dangereux. Mythe: si je compense avec de l'insuline, je peux boire autant que je veux. Réalité: l'insuline ne protège pas de tous les effets de l'alcool, et surdoser l'insuline pour compenser les glucides de l'alcool augmente le risque d'hypoglycémie retardée. La vérité est simple. L'alcool et le diabète ne font pas bon ménage. La modération et la prudence sont indispensables. Voyons comment gérer l'alcool dans des situations concrètes. Au restaurant, vous pouvez prendre un verre de vin avec votre repas. Choisissez un vin sec. Mangez suffisamment. Évitez l'apéritif et le digestif si vous avez déjà du vin en repas. En soirée entre amis, alternez les verres d'alcool avec des verres d'eau. Cela ralentit votre consommation et vous maintient hydraté. Mangez des amuse-bouches. Ayez du sucre sur vous en cas d'hypoglycémie. Pendant les fêtes de fin d'année ou les célébrations, la tentation est forte. Fixez-vous une limite avant de commencer et tenez-vous-y. Prévenez un proche de confiance pour qu'il veille sur vous. Ne prenez pas le volant. Si vous êtes invité et qu'on insiste pour que vous buviez, n'hésitez pas à décliner poliment. Vous pouvez dire que vous prenez des médicaments incompatibles avec l'alcool. Personne n'a besoin de détails. Le lendemain d'une soirée où vous avez bu, restez vigilant. L'hypoglycémie retardée peut survenir jusqu'à 24 heures après. Mesurez votre glycémie, mangez régulièrement. L'alcool est un sujet que vous devriez aborder avec votre médecin. Beaucoup de patients n'osent pas parler de leur consommation, par peur du jugement. Mais votre médecin a besoin de cette information pour vous soigner correctement. Soyez honnête sur ce que vous buvez, la quantité, la fréquence, le type de boisson. Ces informations permettent d'adapter vos conseils et parfois votre traitement. Posez vos questions. Y a-t-il des interactions avec vos médicaments? Devez-vous adapter vos doses d'insuline? Quelles sont vos limites personnalisées? Si vous pensez que vous buvez trop, si vous avez du mal à contrôler votre consommation, parlez-en. Des ressources existent pour vous aider. L'alcoolisme est une maladie qui se traite. Votre médecin n'est pas là pour vous juger. Il est là pour vous accompagner vers la meilleure santé possible. La communication ouverte est essentielle. Nous arrivons à la fin de cette vidéo sur l'alcool et le diabète. Récapitulons les points clés. L'alcool a un effet complexe sur la glycémie. Il peut la faire monter via les glucides des boissons, puis la faire baisser en bloquant la production de glucose par le foie. Le risque principal est l'hypoglycémie, qui peut survenir plusieurs heures après avoir bu, y compris pendant le sommeil. Si vous choisissez de boire, faites-le avec modération. Maximum 1 à 2 verres, jamais à jeun. Surveillez votre glycémie, informez votre entourage. Certaines situations imposent l'abstinence, antécédents d'hypoglycémie sévère, neuropathie importante, maladie du foie, grossesse. Parlez à votre médecin de votre consommation d'alcool, soyez honnête. Sur Docteur Santé Conseil, nous vous donnons les informations pour faire des choix éclairés.
Si cette vidéo vous a aidé, partagez-la. Quelqu'un dans votre entourage pourrait en bénéficier. Et abonnez-vous à la chaîne Docteur Santé Conseil pour ne rien manquer. Prenez soin de vous et à très bientôt.